wedi siarad iang, blwyddyn dwytha, o'n i'n yn ail flwyddyn yn Prifysgol Bangor yn astudio astudiaethau creadigol pan eisiau gwybod amdan cynllun byw a bod perfformio. Ond o'n swnio lot o hwyl, o'n i heb di rili planio wneud llawer yn byd dros yr ha, efo am jyst gweithio yn y job arall, a dyna hwn yn rili swnio dda bod gwahanol. Ia, Steffan Chambers dwi, a llynedd o'n i'n gwneud prosiect byw a bod perfformio efo cwmni Branwen. Ar y pryd o'n i'n astudio lefel A yn y gyfraith, drama a Cymraeg. A nath yr prosiect yma denu'n sylw i ar y pryd a nes i fynd amdani. So oedd y prosiect yn prosiect 10 wsos dros yr ha blwyddyn dwytha, ac oedden ni fod i sefydlu cwmni theatr, which oedd yn gwneud perfformiadau pop-up ar draws Gwynedd yn hyrwyddo y iaith Cymraeg a diwylliant yn Gwynedd i twristiaid. Gaffon ni hwyl yn mynd rownd yr atyniadau yma i gyd, gellu gyffwrdd a Gynarfon ac yn y blaen, Harlech. O'n i'n mwynhau mynd o gwmpas a dangos i pobl lleol a'r twristiaid. Hefyd bod ein diwylliant ni fel bobl Gwynedd o falle a dangos bod yna dalent yma lly. Mae'n bendant, jyst rhywbeth dwi'n gwybod na i gofio am byth. Dwi'n meddwl di'r peth na i gael allan o'r fwyaf hyd yn oed dwi'n siarad â pobl ac mae pobl yn gofyn be nes i wneud dros yr ha o'n i flamingo, o'n i pareidio rownd y lle a mae o'n anhygoel rili, mae di agor gymaint o ddrysa fi'n yn rhywbeth flwyddyn hefyd. Swn i'n annog unrhyw un i wneud yr prosiect flwyddyn yma. Mae'n prosiect hollol unigryw, gewch chi gymaint o hwyl yn wneud y prosiect. Mae'n un definite ynddo. O'n i byth yn meddwl swn i'n gallu perfformio yn gyhoeddus a ges i. A mae mwy na perfformio hefyd, ges i datblygu sgiliau marchnata fi, o'n i'n cael iwsio sgiliau celf fi, ac datblygu hyder hefyd, a oedd y bendant lot nes i roed i fewn i'n nghwrs i wedyn a jyst yn bywyd yn gyffredinol allan o'r profiad yma.